Olu lusasazo ngqo lweendaba eStudio 9 kukomkhulu le-SABC e-Auckland Park eRhawutini nazeziphambili. Mongameli Cyril Ramaphosa uthi kutyalwe iibhiliyoni zeerandi kumaphulo ohlukeneyo ukulwa nentsokolo yongafikeleli kwenkonzo yamanzi eluntwini. Irhuluneli yebhanki enguvimba uLisija Rhanyarho ithi amanyathelo okuthabathela ingqalelo izinga lokwenyuka okuthe gqolo kwamaxabiso abeneziphumo ezintle kuqoqosho lweli. Bhotani Mzikantu namhlanje livunyiwe idinga sikuphakela indaba kweli jelo singaphosanga maseko masinirhabulise kwibhekile yasemini nje. Nanjengoko eli liqukumbela iintsuku zenyanga yamalungelo oluntu kubanjwe ingqungquthela ngenjongo yokubeka elubala amanyathelo acacileyo okuba uluntu luxhamle ilungelo lokufikelela kwinkonzo zamanzi nogutyulo lwelindle ngokugqibeleleyo. Umongameli Cyril Ramaphosa ukhankanye iibhiliyoni zeerandi ezityalwe kumaphulo ohlukeneyo uqinisekisa ukuba uluntu luyafikelela kwinkonzo zamanzi. Ingxelo ngelinqaku iza kulandela. Abahlali belali yaseMatikwa eTaung kwiphondo lomntla-ntshona nesele kulithuba bekhalazela ukunqongophala kwamanzi. Ekugqibeleni bakwazile ukufumana amanzi kumthombo wendalo nabazombele wona. Lo mthombo nowawusetyenziswa mandulo kwisithuba seminyaka engama-30 yadlulayo wayeka ukusebenza ngo-1994 emva konikezelo lwenkonzo olutsha. La ka itima metsi la ibona inuli. Iphulo lenyanga ezimbini nelinyanzeliswe kukunqongophala kwamanzi. Abahlali bathi sele ide yasisiqhelo into yongabikho kwamanzi kangangokuba bancame bazigrumbela umthombo wabo ngoku banamanzi anceda ilali yonke. Tota re itlheletse sereseleditse go se bona ka re nwa metsi a phepa. Siyifumene into bekade siyifuna, ndijonge ndisela amanzi acocekileyo futhi awanavumba kwaye engenayo neoli. Iiketile zethu zizawubila amanzi acocekileyo kamnandi. Abahlali bakwathe ilungelo labo lokufumana amanzi nanjengoko umgaqo-siseko usitsho linyashiwe ngurhulumente. Urhulumente unyasha amalungelo wethu, asinawo amanzi. Urhulumente unyasha amalungelo wethu kodwa simvotele xa sifuna inkonzo ezifanelekileyo akasimameli kwaphela. Nangona kunjalo inkampani ethulula amanzi eMarhalisi nenoxanduva lwayo kukulungisa kwanokuthulula amanzi kumasipala uGqirha Ruth Sihomotsi Mompati uthi unawo amandla wokuthulula amanzi kwilali ezingaphaya kwe-106. Kwimpendulo esuka kulo masipala ebhaliweyo baveze ukuba lo mthombo ugrunjiweyo ubunengxaki ezithile, iyimeko ethe yachazwa nehoywayo ngoku. Lo gama bona abahlali becela uncedo kumsamari olungileyo ukubiya ucingo kule ndawo. Someone can help us with the fence so that we can close the place so that we can get permanent water. Itamasikwa ngoku inesombululo samanzi esisigcina kodwa ababahlali bahlaba ikhwelo kurhulumente ukuba enze ngokomgaqo-siseko ababonelele ngeenkonzo zabo ezingundoqo. Irhuluneli yebhanka enguvimba uLisija Rhanyarho ithi amanyathelo asukela kwiminyaka engama-25 yadlulayo okuthabathela ingqalelo izinga lokwehla kwamandla emali abeneziphumo ezintle kuqoqosho lweli. Ebethetha kwinkomfa yeli yebhanki enguvimba yophando lweBennial neqhubeke kwiziko lengqungquthela laseKapa i-ICC. Wamkelekile kwiziko lamazwe ngamazwe laseKapa nalapho ongqondongqondo bezimali kwakunye nezoqoqosho behlangene khona baxoxa ngombandela wokwehla nokwenyuka kwamaxabiso. UMzantsi Afrika waqala ukusebenzisa lo mbandela wokujongana neqondo lokwehla nokwenyuka kwamaxabiso ngomnyaka ka-2000. Sithetha nje iminyaka engama-25 uMzantsi Afrika usebenzisa umgaqo-nkqubo wokujonga ukwehla nokwenyuka kwamaxabiso.
Kwintetho eyenziwe irhuluneli ebhange ngovimba eMzantsi Afrika uLesicha Kganyago ngexesha ebevula lengqungquthela yanamhlanje uthe lo mgaqo-nkqubo usebenzele kakuhle uMzantsi Afrika. Uthi ukusukela pha ngonyaka ka-1998 iqondo elijongene namandla amaxabiso ukwehla nokwenyuka kawo laliphezulu kakhulu, kodwa uthi sithetha nje lehle kakhulu. Ngo-1998 lalingaphezu ko-20%, kodwa uthi ngoku sithetha nje lipha ku-6.75%, nto leyo athi iwusebenzele kakuhle uMzantsi Afrika. Incede loo nto nokubangela uba uqoqosho luhlale luzinzile, lukhuseleke kwiimeko ngeemeko, ebalula ke ukudodobala koqoqosho ngomnyaka ka-2008. Uthi uMzantsi Afrika ngenxa yalo mgaqo-nkqubo usebenzisayo ukujongana neqondo lokwehla nokwenyuka kwamaxabiso, uqoqosho lwawo lwakhuseleka kwiimeko ezinjalo. Mandizithathe izitambo ndizibuyisele kuwe studio. Sinamkele kwakhona sibuyele kwinqaku lethu lokuqala elithi nanjengoko liqukumbela iintsuku zenyanga yamalungelo oluntu kubanjwe ingqungquthela ngenjongo yokubeka elubala amanyathelo acacileyo okuba uluntu luxhamle ilungelo lokufikelela kwiinkonzo zamanzi nogutyulo lwelindle ngokugqibeleleyo. Umongameli Cyril Ramaphosa ukhankanye iibhiliyoni zeerandi ezityalwe kumaphulo ohlukeneyo uqinisekisa ukuba uluntu luyafikelela kwiinkonzo zamanzi. Amanzi bubomi, ugutyulo lwelindle lucoceko, ezonkonzo zombini zisiseko sesidima kwimo yentlalo yoluntu. Kungoko ke kulandeleleni intetho yakhe yemo yesizwe, umongameli Cyril Ramaphosa ebalule amanzi njengenkonzo eza kuthatyathelwa ingqalelo ngokungundoqo. Uphefumle namhlanje ngamanyathelo abaphantsi phezulu nawo ukuqinisekisa ukuba asirhuqela udakeni isidima soluntu ngenxa yokuqinga kwenkali etyeni ekugqithisweni kweenkonzo zamanzi nogutyulo lwelindle. Kambe ke uyiqinisekisile inkqubela phambili ekufikeleleni kwabantu kumanzi acocekileyo, esithi bengurhulumente ngokubambisana necandelo labucala bayaqhuba notyalo-mali kweli sebe. Now, as a country, we can be proud of the progress that we have made in fulfilling the basic right that is enshrined in our Constitution, the right of our people to have water and to have dignity. The results of Census 2022 point to our ongoing progress since the National Water Act was signed into law. In 2022, access to clean water stood at 88.5%, and access to improved sanitation stood at 80.7%. Ukanti ke umongameli woleke ngelikhankanya ukubuyiswa kwemali kwiiofisi zezezimali koomasipala basekuhlaleni njengehlazo logama kusekho uluntu olutsala nzima lujamelene nomnqantsa wokulindela amanzi kwizigadla bambi bewakha emilanjeni. OkaRamaphosa ugxininise utyalo-mali lwajikelele lwezakhiwo zophuhliso zeli kwicandelo lezamanzi elisele linikeze i-23 billion rand kumaphulo asixhenxe. Kananjalo ubalule inkqubela eyenzekayo yephulo lamanzi asuka eLusuthu kuquka neyedama laseMzimvubu. Ndimlo Lilitha Ntsundwani kwiindaba ze-SABC eRhawutini. I-SABC ityelele kwiilali zakuTsolo eMpuma Koloni kwidama iNtabelanga njengenxalenye yephulo lamanzi eza kunikezela ngamanzi kwintlaninge yeelali kulo mmandla. Intatheli yethu uFundiswa Mhlekude ilandela eli nqaku.
Sikulelali yasesiqhunqweni ngakwindlela eya kwidama laseNtabelanga apho kufanele ukuba uyaqhuba umsebenzi wokwakhiwa kwelidama, kodwa kubonakala ngathi kukhona ukungevisisani phakathi kwabahlali nesebe eli lamanzi nogutyulo, apho ke abahlali bakhalazela ukuba ebantwini abali-160 abaqeshiweyo ukususela ngo-2021 kumsebenzi wolwakhiwo lwelidama bangaphantsi kwama-20 abalapha kule lali yasesiqhunqweni. Bakwakhalazela ke nomba wokuba kukho abantu abathathelwe amasimi baze abahlawulwa ngokuthathelwa kwawo loo masimi ukulungiselela ulwakhiwo lwelidama. Idama laseNtabelanga ke lilapha ngakumhlaba okanye ngakumlambo Itsitsa, lona elidama laseNtabelanga nelilaselaleni elinye likuqumbu elilaselaleni agalela kumlambo uMzimvubu. Kodwa ke ukhona umhlali olapha oza kuthetha nathi ngengxaki abajongene nazo kwanezikhalazo zabo njengoba besithi bawumisile umsebenzi wolwakhiwo lwelidama. Mhlekazi, uthi nina ninezikhalazo, zithini izikhalazo zenu? Izikhalazo zethu apha kukolokhiwo lelidama laseMzimvubu Intabalenga Dam. Ingqesho ayenzeki ngendlela efanele oba ibe yiyo. Usukela ngo-2021 zange ibe yiyo tu neze, kodwa sanyamezela kuba kusithiwa hayi kuzalunga. Kodwa ke ngoku sifikelele esigqibeni sokuba iproject mayime until kulunge izinto esizifunayo. Umzekelo, into esizifunayo, sifuna ingqesho iphume apha esiqhunqweni. Labantu abaskilled baphume apha esiqhunqweni bandule ke ngoku kuphuma baphumele ngaphandle. Asiyimisi neze iproject, mayiqhubeke iproject kodwa makuqashwe elalini. Abantu bathathelwe amasimo oba omkhulu ngapha kubona ngasha apho khona kwenziwe khona isite. Dithetha nje kukhona umfana ophila ngegranti kamama wakhe, kodwa insimi yabo ithathiwe yenziwa isite, akasebenzi neze kwayena. Niziphakamisile izikhalazo kwabasemagunyeni, yathini impendulo yabo? Siziphakamisile izikhalazo kwabasemagunyeni, abakezi ukuthi ukuzosiphendula. Oko silindile bekufanele basihlangane nabo nge-24 kule nyanga imiyo, kodwa asikwazanga ukuhlangana nabo. Basabalekile, sazi babazophinde baze nini nakuthi. Kodwa ke asinangxaki xa bangezi ukuthi ezilongo iproject isamile. Nkosi, ngomnye wabahlali ke lowo. Kanti xa ujonga kwelicala lingasekunene kwam, kukho abantu abatsha phaya, ingakumbi abangamatyendyana aselula abangaphangeliyo nanjengoko namhlanje kungolwesine, kodwa uninzi lwabo alukho misebenzini. Loo nto icacisa mhlophe ukuba abantu okanye ulutsha oluninzi lwale ndawo yasesiqhunqweni aluphangeli. Masibuyisele intambo kwigumbi lendaba. Iye yaphazamiseka de yanqunyanyiswa inkundla ngalentsasa kwityala eliqhubayo lokuxhwilwa kukaJocelyn Smith kwinkundla ephakamileyo yaseNtshona Koloni eChophe eSaldanha Bay. Oku emva kokuba umtyholo umama kaJocelyn uKelly Smith ethe uziva enesiyezi kwaye uyaphalaza. Umcuphi ophanda ngokulahleka kukaJocelyn Smith, uCaptain Wesley Lombard, uxelele inkundla ukuba kudlwanondlebe owabanalo nabatyholwa uKelly Smith, uJaquin Apollis noSteveno van Ryn kwintsuku emva kokunyamalala kukaJocelyn. uSmith wamxelela ukuba uJocelyn akasekho eSaldanha Bay, unabo abanye abantwana ababini kwaye ubomi buyaqhuba. She answered me in so much words that my child is not here anymore. She must carry on with her life because she has other 2 kids. Lombard ukwathe uSmith wayengabonakalisa imizwa yokulahlekelwa ngumntwana, esithi uJocelyn umenze usaziwayo, ukwathi wayibonakalisa kufukeka kukuphekwa ngemibuzo. Net voor daai was dat Kelly vir my genoem het. Just before that, Kelly mentioned to me Jocelyn van famous gemaak het. Jocelyn made her famous. En ek het ook aan haar genoem onder die huidige wolk waar ons sosiaal bevind dat jou kind weg is. I mentioned to her under the situation that you find ourselves that your child is gone. As dit onvanpas van 'n ma om so iets te sê. It's unexpected for a mother to say such a thing.
Kethuba uCaptain Lombard eqhuba nobungqina bakhe uSmith uye wacela ukuphuma esithi akaziva kakuhle unencilikithi kwaye uziva efuna ukukhupha. Inkundla yamkhulula waleqa ngasese emva kokuba ibuyile kulapho ijaji echophele ityala ithathe isigqibo sokuba inkundla mayinqumame de kube semini maqanda. Been informed that we won't be able to proceed immediately in order to not have people come in and out and run around. I was thinking to stand down at 12 o'clock. Then hopefully we can proceed then. Kanti uCaptain Lombard useza ukuqhuba nokunika ubungqina bakhe phambi kwalenkundla. Obebhala kwiindaba ze-SABC, Dingundi Mphiwe, Gift Nongqotho. Isicelo sebail salowo sakuba lilungu lebhodi ye-SAA uyakhe kwinana siyaqhuba kwinkundla kaMantya seMonti eMpuma Koloni. Igosa eliphandayo uMakhumo lichazele inkundla ngendlela abahlala ngayo ngokoyika kwifama kaGwinana. Abanye babahlali bebesoyika kangangokuba bade abavumela amapolisa ukuba athathe ingxelo zabo. It speaks to the heart of the state's case against the applicant, the fact that there are people who are living in fear. They are affected parties but do not want to come to the police because of the fear that they have of the applicant, Your Worship. Urhulumente uyasikhaba isicelo sebeyile esithi uGwinana ukwayingozi nokubaleka kwaye unokuphazamisa amangqina. Okwangoku iBuffalo City Metro ivakalise injongo yokuthenga lo mhlaba ongundaba mlonyeni lo gama elityala saqhuba kwindaba ze-SABC. Ndingulisa Dumezweni. Uhlanga lokuphanga okuphindwa ke nto zakuthi sithi xa kuloo ndawo kanti siyabuya kwakhona ngentsimbi yesixhenxe ngokuhlwa. Hlangabezana ugxa bethu beniphakela indaba ngolwimi lweSwati ngecala emva kwentsimbi yesihlanu de sidibane kwakhona kamnandi into zakuthi.